Moravien, bonzour. Toudabor, mo tene a remersie tou bann dimoun ki soutenir nou pandan nou lamars sitwayenn ki koumanse le 11 e ki mwa personelman, mo'nn pran an sarz le 29 e le 13, le 29 out e le 13 fevriye. Zot pou rapel, sitwayen, kan bann mouvman lopozision ti fer apel a nou pou vinn donn zot enn koudme, nou ti amenn nou bann revandikasion e nou ti dir kifer nou pe desann. Nou ti desann e nou ti fer bien konpran ke sete pou enn koz e lakoz sete lepei. A okenn moman nou ti met nou bann zafer personel ladan ou nou ti rekomande. Mo ti deza dir osi, pandan laseans avek sa bann lider la, pa vinn desevwar bann sitwayen ki pe desann le 13. Or, kan lamars le 13 finn enn gran reisit, ki nou finn trouve apre dan lezour avenir? Diskision li pe tourn otour kisannla ki pou al okip bann pos konstitisionel. Premie minis, prezidan e ot pos. Kisannla ki pou vinn segon, kisannla ki pou vinn trwaziem dan gouvernman. Kan zot ti vinn get sitwayen la, kan sitwayen ti deside pou desann lor sime ar zot, a okenn moman nou ti al desann, nou ti deside pou desann pou sa bann rezon la. Rezon nou ti deside pou desann ti bien kler. Sov lepei, met sa gouvernman la deor. Apar sa, pa ti ena okenn rezon personel. Kan nou ariv tousala, kan lopozision desevwar nou, nou sitwayen, nou deside pou dir ase. Ase servi nou. 52 an servi nou, zot res o pouvwar. 52 an zot profit de lasitiasion. 52 an zot profite pran ki zot pos. Me sitwayen la ankor touzour pe, sorry mo pe dir, mo dir sa expresion la, pe sot pou ki zot drwa respekte dan parlman. Kan sitwayen deside pou dir nou bizin fer enn parti politik, enn zafer met sa bien dan latet. Nou pa pe dir nou bizin al fer gouvernman ou nou pe bizin pouvwar. Seki nou bizin, se met enn, de, plizier depite si kapav dan parlman pou reprezant sa sitwayen la. Parski kifer, nou nepli ena konfians dan lopozision. Kan enn sitwayen pou reprezante dan parlman, plis lamas ki ena lor koltar, nou pou fer kiksoz bouze. Parski kifer, nou seki nou bizin fer nou lavwa antann dan parlman. Si lopozision pe vinn servi sitwayen, si lopozision pa pe kapav fer seki sitwayen pe demann li, si lopozision pe fer sanblan ki zot inn konpran e zot pa konpran nanye, me pa sa ki nou bizin. Nou bizin fer tann nou lavwa. Sa sitwayen anba la, li bizin enn dimoun kapav al defann li dan parlman. E se sa ki nou pe roule, e se par rapor a sa ki nou pran desizion pou pas sa kap la, pou rant dan politik. Rant dan politik pa vedir ki Bruno Laurette bizin pos minis. Sa vedir pa Bruno Laurette bizin enn pos pouvwar. Li kapav ninport kisannla. Mo kapav donn koudme pou lezot dimoun osi rantre. Me selman sitwayen la, li bizin rant dan parlman pou li reprezant sitwayen. Kouma mo dir zot, nou mouvman se avek sitwayen, pou sitwayen, e mo pou respekte li ziskobou. Mo ena enn fason dir lesoz, san ipokrizi, mem si ena pou bles dimoun, li koumsa. Parski mwa, mo kapav de extrem. Enn dimans, mo dir enn lot manier, e kan mo dir enn zafer, mo pou dir li. Parski mwa, mo pran li avek pinset, mo pa pran li avek ipokrizi pou fer krwar bann zafer. Kan mo dir osi ki boukou bann elektora ki pe vinn ver nou, sorti dan PMSD e sorti dan MMM, li vre sa. Mo pa pe koz manti ladan. Mo poz zot bann zournalis enn kestion. Dan ki parti pandan sa 52 an la, ki nou gagn pli boukou dimoun ki desi? Ki boukou dimoun zot rev inn kase? Ki pli boukou dimoun ankor lor koltar? Dir mwa zot mem, dan ki parti li ete? Dan ki parti nou trouv enn to absanteis ki enorm? Dan ki parti nou trouv dimoun inn plin, inn aret vote? Dir mwa zot mem. Me si pa sa elektora la ki nou bizin al fer konpran ki bizin sanzman, be kot nou pou ale? E zot trouv ena enn kantite desi dan elektora MSM? Eski zot trouv enn kantite desi dan elektora Parti Travayis? Non. Realite la, li bien bel dan MMM, dan PMSD, ki zot les pli boukou dimoun lor koltar e ki zot abiz bann dimoun. Li fer enn letour sinp, pas dan bann lavil, get konbien dimoun ankor lor koltar. Zot mem zot pou kone. Mo ena enn zenn ki mo ti ena respe pou li kan mo rantre. Madmwazel Joanna Bérenger, mo dir li zis enn ti mo. Si an 2021, nou konn enn mindset de dimoun ki dir nou kominoter, me inn arive pou fer politik. Parski kan mo koz elektora, mo pa koz kominote enn dimoun. Eski dan MMM, ou ena enn sel kominote dan MMM? Eski dan PMSD, ou ena enn sel kominote dan PMSD? Sel pwin komin ki ena dan MMM avek PMSD ankor, mo dir li, zot les boukou militan koltar, ki ankor lor koltar, ki desi e ki nepli kone kot pou ale. E sa elektora la ki nou, nou pou bizin pou sanz pei la, parski se bann elektora ki dan lasoufrans. Se bann elektora ki pe soufer zordi, e se bann elektora ankor pe debat pou gagn lavi. E se ver sa bann dimoun la ki nou bizin ale, parski kifer, nou konba li akse ver le sosial. Nou konba li pou akse pou bann demini. E si sa bann demini la, inn trouv dan sa bann parti la, oubien sa vremem, oubien dir li se bann dimoun la ki nou bizin tir koudme avan. Se sa bann dimoun la ki nou bizin tann lame avan. Se sa bann dimoun la ki pe pli bizin ed avan. Sitwayin, mo demann zot ankor enn kou. Sa langazman ki mo ti pran ar zot depi le 29 la, li ankor la sa. Nou pou bizin zot dan parlman, antan ki depite. Ankor enn kou, mo pe dir, pa mo pe dir gouvernman, mo pa pe dir lezot. Mo bizin zot antan ki depite, pou zot kapav poz kestion sa bann dimoun ki pe desann lor koltar la, sa lamas ki anba la. Parski sa lamas ki anba la, inn lese pou kont. E nou nepli anvi et lese pou kont par ninport ki parti politik ki pe vini. E Linion Sitwayenn, li pou travay li tousel. Parski konba la koumans tousel, lor koltar, e nou travay li tousel. Nou pa pou bizin, ankor enn kou, nou, dimoun oubien ki, parski le pouvwar pa sa ki interes nou. Lakoz lanasion morisienn ki interes nou. E se pou sa nou kontign travay, kouma nou koumanse, nou kontign travay la tousel kouma li ale, parski kifer nou bi, se met nou depite sitwayin dan parlman pou vinn reprezant sitwayin lor koltar, parski nou nepli bizin enn ki lopozision pran nou an otaz. Kan nou anvi poz nou kestion, sa sitwayin anba la, li avoy so kestion avek so depite ki dan parlman, poz kestion. Ki vedir lopozision, li anvi fer so workout enn an, les li fer so workout enn an. Me nou, nou pou ena nou dimoun poz nou kestion pou nou fer nou pei avanse, fer lakoz sitwayenn avanse. Se sa mo bi, se sa ki mo pe dir, nou bizin rant dan politik, parski nou nepli ena konfians dan lopozision. Mo apel li bien sinp, mo donn enn nimero telefonn, 5760, mo donn de, 5760 7954, 5801 4329. Tou Morisien, tou sitwayin ki ena a ker so pei, ki anvi travay pou al reprezant sitwayin dan parlman, ou ki anvi donn enn koudme lor terin, ou nou kontign dan lamas, sa de nimero la, kontakte mwa. E zot pou most welcome, parski sa konba la, kouma mo dir zot, li avek sitwayin, pou sitwayin. A okenn moman, nou ena enn agreement avek ninport ki parti politik, ki PMSD, ki MSM, ki MMM, ki Travayis. Linion Sitwayenn, se Linion Sitwayenn, e avek bann dimoun ki nou pe travay, nou ena partner ki nou pe travay, se avek bann lezot mouvman sitwayin. Mwa 100% sitwayin, ki nou zwenn, kouma ena bann lezot ankor mouvman sitwayin, se sa nou bi. E nou pe konsolid otour de sa. Nou koumans koze avek Réa de Ramavalaiden. Se sa, ver sa ki nou pe ale. Nou pe al ver enn lafors sitwayenn ki prezan dan parlman pou poz kestion pou sa sitwayin la, e non ki nou les nou ankor abize pandan 52 an par enn lopozision ki, mwa, mo dir zot toultan, lopozision pa krwar ki pa'nn benefisie sa sistem la. Nek dir mwa enn kou la, pandan sa 52 an la, ena zis kat parti ki o pouvwar ki dan lopozision, li pa normal. Ki vedir ki zot ti benefisie sa sistem la. Kan nou koumans anons parti politik, ki nou trouve, bann santinel de lopozision koumans pwinte, ki o nivo media, ki o nivo piblik, ki o nivo bann intelektiel, ki zot pe per. Zot pe per parski kifer, nou pran mouvman la kot nou arive, nou fer travay ki zot pa'nn resi fer, e mo kapav garanti zot, nou pou al fer travay ki zot pa kapav fer pandan 52 an, sitwayin pou al fer li. Mo ti dir zot o debi nou konba, ki sanzman pou vinn par sitwayin, e bare lakes, sanzman la pou vinn par sitwayin. Mersi boukou. Si zot ena kit kestion, feel free, poz zot bann kestion. Me le pwin de depar, kapav minisipal, nou koz depite, depite, bon, nou ena ziska 2024, eski zot pou partisip dan minisipal ki pe vini? Se enn bon mwayin. Non, me nou ena enn lekip ki pe travay. Nou ena le swa pou vini an tan e lie. Nou kapav met dimoun, kouma nou kapav travay dan enn platform sitwayenn ki pou soutenir. Me nou pankor definir li, parski nou bizin koz avek nou lekip, nou diskite, nou gete. Boukou dimoun trouv Bruno Lorette devan, me zot oubliye ki ena enn lekip deryer. E se pa mwa tousel ki pran enn desizion. Se pa mwa tousel ki dir kot nou pou ale, se enn lekip. E met sa dan zot latet, enn lekip la, li bien reel. Mo pa pe vinn dir kouma ena sertin dimoun, lekip fiktif ou lekip fantom. Se enn lekip ki bien reel ki la. Ena osi bann ansien minis ki la. Mo fer zot osi kone, si pa kone. Ena bann ansien mer ki pe donn nou koudme. Ena bann ansien depite ki pe donn nou koudme. Ok? E mwa, ankor enn kou, mo dir zot toultan, kan mo koze, mo koz facts, mwa. Mo pa koz sipozision, mo pa koz, kouma dir, mo pe ale, mo vinn, mo pe fiktif, non. Mo koz avek bann fe. E kan mo dir zot ki Linion Sitwayen pou fer enn parti politik, wi, mo dir. Me selman kouma mo dir sa, boukou dimoun sote, ah, Bruno Laurette, mo rant enn plato radio, kouma mo rant enn plato radio, mo met kestion, zot dir mwa, eski Bruno Laurette, c'est le nouveau Père Grégoire du Parti Travailliste? Mo dir, rann servis, pa konpran mwa, Père Grégoire, pa Père Grégoire. Mo pa vander. Sa se ki mo dir, e zafer la fini. E li pou touzour koumsa. Mo pran enn konba, ankor enn kou mo dir zot, kan nou pe fer enn parti politik, sa ve pa dir Bruno Laurette kapav vinn enn depite ou minis. Li pa mo lintere, li pa mo lintere, mo pa anvi sa, mwa. Me selman si fors mwa pou fer li, mo fer li. Parey mwa, zot fors mwa fer parti politik, mo fer li. Me ninport sa sitwayen ki anba la, nou, mo anvi pou sa sitwayen ki anba la rant dan parlman pou reprezant sa sitwayen la. E mwa, mo kontign gard sa lafors lor terin la. Me si bizin rant dan, si bizin poze, kan bizin poze, mo pou fer li. Me se pa mo priyorite. Mo priyorite, se sov sa pei la, se met sitwayen dan parlman. Parski mwa, mo kapav la, mwa. Mo donn enn an mo lavi, depi lane dernie ziska la, san demann nanye an retour, san fer kiksoz. Me par kont, pandan, mo pran li enn an, pandan enn an, enn an ki pase, zot pou pey sitwayen pou al reprezant zot par rapor a lopozision ki pa'nn fer nanye ziska ler pou vinn defann lakoz sitwayen. Me Bruno Laurette li fer li, li parski mo kontan mo pei, mo kontan bann dimoun ki ena anba. E mo pa pe rod nanye, mwa. E mo pa pe rod kout, mo pa enn tchatwa, mo pa rod dermi, mo pa nanye, mwa. Mo pe defann enn koz, si bizin res lor koltar la, mo dir zot, e si bizin mo lor koltar la, mo lor koltar la, mwa. Me selman, kiksoz bizin sanze dan sa pei la. E se sa le pli inportan. Lakoz se ki sanzman, sitwayen bizin rod sanzman dan sa pei la, e nou aret fie lor bann parlman, mo dir bann parlmanter. Ok, nou bizin arete avek sa. Me kan mo ekout Paul Bérenger, zedi dernie, mo ena linpresion ki laport touzour ouver pou 100% sitwayen, pou zot rezwenn inpe laplatform, parski se zis enn problem ki ti la avan ki ou koumans koz ar bann la pou le 13. Wi, ena bien rezon, problem la ti la avan nou koz avek bann la, me nou koz ar zot. Kan mo koz ar zot, mo dir zot, pa vinn ankor vinn zwe, pa pran sitwayen, kouma dir, pou vinn pe badine, non. E mo ti prevenir zot sa. Mo dir sitwayen la pou donn, li la pou donn koudme sanzman. E pa vinn abiz de so bonte, pa vinn abiz de so bonn fwa. Parski ki fer nou dir ase. Nou la pou donn koudme, nou dispoze pou aport le sanzman. Ankor enn kou, mo dir li pa ninport kel pri, e nou pa enn marspie, nou pa enn payason, pou zot mars lor nou, pou zot ale. Sa fode li kler dan latet ninport ki dimoun, parski nou koz se lakoz de sitwayen. E mo dir li, ninport ki depite ki ena, ninport ki mouvman ki ena, ninport ki politisien ki ena, pa vinn servi sitwayen, arete sa zwe la. 52 an zot finn fer li, an 2021, nou la, tengn sa, ase, fini la. Non, mo ena enn bon relasion avek tou dimoun, mwa. Mo ena parey, mwa, mo ena dimoun dan MSM ki kontakte mwa. Pe dir mwa, be si nou met enn reynion, nou koze, nou demande, be ki nou kapav fer. Mo ena bann kamarad dan Travayis, mo ena kamarad dan MMM, Xavier, mo koz ar Xavier, Xavier kapav demann ki mo koz ar li. MMM, mo koz avek MMM, ki fer? Parski nou anvi sanz sa pei la, nou. Kan nou ti arive, avan lamars le 13, nou ti met tou lor enn latab, nou ti koz ar tou, e si mo ti dir zot, avan sorti, kan nou dir ok, kan nou fini sign agreement, mo ti sel zafer mo ti dir zot, pa vinn desevwar sitwayen, pa vinn abiz de sitwayen, parski nou, nou fer lager pou enn koz. Depi le 29, nou fer lager pou enn koz, le 29 out, e nou kontign lager pou enn koz, se lakoz de sitwayen e le bien-être de sitwayen. Nou bizin vinn back to basic. Fode nou konpran ki sa sitwayen la pe bizin. Si nou pa konpran ki sa sitwayen la pe bizin, ki sanzman nou kapav amene? Nou pa pou amenn okenn sanzman. Si nou pena okenn konsiderasion pou sa sitwayen la, si nou servi sa sitwayen la zis pou enn lamars, apre kouma fini, nou koz bann zafer personel, li montre nou ki zot pena okenn intere sa sitwayen la. E nou, nou pa pou al dan sa direksion la. Akoz sa ki nou pran ledevan, mo fer zot konpran li bien, ki nou dispoze pou mars nou tousel, ki sitwayen la, li gagn so reprezantan dan parlman, e ki li kapav reprezante, li kapav poz kestion sa sitwayen ki ena lor koltar la, san ki li bizin pas par lopozision. Lopozision, li anvi pran so vakans parlimanter, li pran. Li anvi koz koze, li pran. Li anvi fer so, kouma nou pe dir, so lopozision de bienveyans, korek, bater lakol, li fer. Me selman sitwayen ki fer so travay, li vinn kestion, li vinn poz kestion, ki sa lepep la pe bizin e pou lepep la. Kestion pou emane, pou vini depi lepep, ki sa reprezantan sitwayen la, li pou poze dan parlman. Kone, nou fatige demande, nou pe rod sa, nou pe rod sa, al fer kiksoz pou nou. Me si nou pas tousala ki dan tab la, bann la pa pe ekout nou. Be nou al esey inplimant li noumem, sitwayin la al esey inplimant li. Be kifer nou pe kontign galoup deryer bann la? Bann la kre depandans 52 an. Zot finn kre sa leta despri ki nou bizin politisien pou avanse. Mwa, mo vini e mo redir avek nou lekip ki devoue, ki lor terin. Nou pa bizin politisien pou nou avanse. Nou panse sitwayin la, li kapav vinn politisien, vinn defann so bann zafer dan parlman, e se ver sa ki nou pou ale. An kelke mo, le 13, sete enn erer. Pardon? Le 13, sete enn erer de la par... Non, zame. Zame se enn erer. Mo pena okenn regre dan le 13. Le 13, parski nou, nou fer seki nou ti bizin fer pou sa pei la. E kouma nou fer seki nou bizin fer pou sa pei la, mo pena okenn regre. Me selman, mo ena bann lansegnman. Donk, mo pran lansegnman ki ena deryer, ki vini, li toutafe normal pou nou progrese. Parski sak zafer ki nou ena, nou get lansegnman ki ena deryer, sak reaksion. Pa nou gete kisannla ki antor, kisannla pa antor, mwa. Lansegnman ki mo ena la deryer sa, se ki bann la pa'nn ekout nou, zot pa'nn konpran lepep la, zot pa'nn konpran sitwayin la ziska ler. E kouma le 13 inn fini, olie ki zot reyni lepep la, dir ki to pe bizin, ki nou kapav fer pou twa, ki zot pe rode, twa, mo bizin tel pos, mwa bizin tel pos, mwa bizin nimero 2 dan tel gouvernman, mwa bizin lor front bench. Se pa sa ki nou pe rode, zot pankor konpran. Nou bizin konpran problem aktiel, problem reel. Sa dimoun ki lakaz pe kraze, pena lor so latet la, ki pou al fer pou li. Sa malere ki pe bizin pas lakour la, pe met li avek enn provisional charge. Ki bizin al fer li, mem li kapav inosan. Sa ki nou pe dimande pou fer pou li. Sa dimoun ki so moralite inn ale pandan 5 an, pa kone ki pe fer, li kontign size la, sa ki nou pe bizin fer. Sa dimoun ki pena manze dan so lakaz la, sa ki nou bizin kone ki pou fer pou li. Sa zanfan pa pe kapav al lekol la, sa ki nou bizin kone ki fer pou fer sa fami la. Sa fami ki pena omwin enn manm de so fami ki pe travay dan so lakaz la. Sa ki nou bizin fer, bizin kone ki pou fer pou met omwin enn anplwa dan enn lafami. Sa bann zafer la ki inportan, pa ki pos mo pou al okipe, mo bizin get mo pos mwa, e sa la pe donn mwa tan, sa pos konstitisionel, mo gagn tan, lafin di mwa, mo retret vini tan, se pa sa ki interes mwa. E mo retir li anfin. Seki interes nou, se travay pou lepep. E se sa ki inportan. Petet enn eklersisman par rapor a deklarasion ki ti fer lasemenn dernier sur enn prefer Boolell kom PM ki Boolell. Wi, non, mwa, mo dir zot enn zafer, mo dir wi, kifer, parski mo dir li, non, parski zot ti fer lapreferans. Get sa, mo gagn enn swa ant de dimoun. Mo dir li. Me mintnan, si zot dir mwa, pou nou kas enn sistem, mo pran lexanp, si demin mo vini, nou tou kone pandan 52 an la, lor ki nou baze. Ok, savedir mo bizin toultan enn vice. Ankor enn kou, mo dir, mo pena nanye kont personn, mo pena nanye kont okenn kominote, mo pena nanye kont okenn kas. Me laverite kriel, li la. Pandan 52 an, mo dir, mo bizin enn vice alatet di pei. Me mo pran lexanp, si mo demin, mo dir koumsa, ale, Kevin, mo prezant Kevin kom premie minis dan lapei la, eski li pou pase? Mo prezant Jean-Claude kom premie minis dan lapei la, li pou pase? Mo prezant Lee Chong dan lapei la, premie minis, li pou pase? Mo prezant Mohamed dan lapei la, li pou pase? Ki mo fer? Mo dir, kifer nou pa koumans sanz li gradielman? Ok, nou pran diferan plas, nou mete, me touzour dan lamem kominote. Ki vedir, nou fer enn sanzman gradiel, san ki ena kiksoz kont ki ki se swa, parski mo krwar ki sak dimoun bizin ena mem sans dan lapei la, ki tou dimoun, depandaman de so relizion, de so kiltir, de so nivo sosial, non. Fode pa ki mo non, li vinn enn andikap pou mwa, parski enn sours de diskriminasion. E sa, kan nou dir nou pou fight kont ladiskriminasion, sa se enn des pli gro diskriminasion ki ena latet di pei. E nou bizin koumans par sa. Parski mo krwar ki tou dimoun, kan nou ne lor later Moris, nou enn Morisien avan tou, avan ki nou al dan enn apartenans etnik, ou enn apartenans de kas. Le sanzman, li bizin koumanse, se dan sa kontex la ki mo dir sa. E ena parmi ki dir ki Wilmer se zom labinas. Kone, rimer, li kapav ena boukou. Konbien fwa mo'nn rankont bann dimoun di MMM, interpoze? Konbien fwa mo'nn tann Xavier Duval, mo'nn koze? Me kifer dimoun pa fokis lor Xavier Duval e Paul Bérenger, ou mem bann dimoun di MSM ki mo'nn zwenn? Kifer zot problem se zis Parti Travayis? Sa kestion mwa, mo anvi ki zot akord mwa sa, me koumsa, zot kifer sa? E mo dir tou dimoun, hein. E ziska, mo dir zot, ziska de zour de sela, ena dimoun inn dir mwa, me kifer nou pa sey zwenn Premie Minis, prezant li seki lepep pe rode? Mo pran lexanp, mo vinn lor la. Si mwa, mo aksepte sa la, hein. Mo dir, ok, we, mo al zwenn Premie Minis, mo prezant li seki lepep pe rode. Li dir mwa, ok, Bruno, me nou fer enn erer, me ena bann zafer ki nou fer. Me ale nou ed sa lepep la. Ki mo sipoze fer la? Mo poz zot lakestion. Si mo dir wi, ki vini? Ki zot pou dir mwa la, mo good. Si mo dir non, ki arive? E nou bizin reflesi. Se pou sa mo dir zot, mo pa travay lor sipozision, mo travay lor fe. Si ena enn alians pou fer avek ki ki se swa ki nou, pou nou, li pa la, li pa dan nou lintere, li pa dan nou fokis. Nou fokis, se travay tousel, me li pas par enn group, par enn lekip ki pe travay ansam. Seki lekip la dir, se sa ki pou arive, se pa Bruno Lorette ki deside. Sa, zot bizin met bien dan zot latet. Parski se enn travay dekip, nou pran sak dimoun so fason panse, so fason vwar an konsiderasion, e nou pou al ver sa. Antan se si ena pa arive, me kouma mo dir la, Linion Sitwayen pe konstrir li tousel, parski Linion Sitwayen anvi dibout tousel pie par limem, parski nou anvi enn reprezantan sitwayen dan parlman. Mo pa rod pouvwar, mwa. Si mo ti rod pouvwar, mo ti kapav koz Lalians. Mo pe rod zis enn reprezantan pou nou demann li pou nou. Sa ki nou. Le 12 maintenu. Pardon? Par rapor la sitiasion Covid, ti anonse ki ti pou ena enn aktivite le 12. Non, le 12, nou esey fer li, kamarad Ruben ti esey gagn Champ de Mars pou fer enn leve de drapo. Me malerezman, minisipalite pa donn nou, kamarad Ruben ti fer enn manifestasion, Aman Mamchal osi ti reprezant nou laba, parski nou ti ena enn ti okipe. Me nou pa gagn li. Me mintnan, avek Covid la, ki partou ferme, nou bizin avoy dosie a sertenn kiksoz. Parski kanmem, nou tou kone ki mizer nou pase par rapor a Covid. Donk, nou bizin respekte sertenn zafer. Donk, ki ve dir ke tan ki ena sa tansion di Covid la, parski kan nou get bien, seki pe arive, se ki tou dimoun responsab. Me nou, antan ki sitwayin responsab, nou osi, nou bizin kapav azir pou lintere nou pei. Kouma dir, nou pe konbat pou lintere nou pei, pou lintere sitwayin la. Me si lasitiasion exiz ki nou pena nanye la, parski tou zafer pe ferme, me nou bizin aksepte li. Me selman, sa ve pa dir ki apre, kan letan vini, ki nou pa kapav fer nanye. Mwa, enn zafer mo kapav asir zot, ki apartir di 13, ant le 13 e eleksion zeneral, ena boukou bann aktivite ki pou vini de lapar de Linion Sitwayen. E Linion Sitwayen pou prezan partou kot ena, bizin prezan e nou pou la. E sa garanti ki nou kapav donn zot. Parski nou enn lekip dinamik deza lor terin. Ena dimoun ki zot kapav kone osi. Ena dimoun ki zot pou tande, ena dimoun ki pou join nou, mem o nivo bann dimoun ansien ki ti la, o nivo travay sou MSM, ki anvi donn nou koudme, parski nou anvi de renouvo, nou anvi de sanzman. E ver sa ki nou pe ale. Dernie kestion, ena enn litiaz Parti Koton laba, Pointe-aux-Sables, nou swiv inpe laktialite osi. Mo swiv laktialite, mo dir, ki bann premie ransegnman ki nou tire lor sa nou pran la? Mo premie ransegnman ki mo tire, mo kapav dir ki le gouvernman dakor li kouma bizin. Ki ve dir, li avoy enn elikopter laba, li evakye bann dimoun ki ena lor la. Mo pa kone si pa inn evakye kapitenn ek so segon, pou mwa, kapitenn ek so segon ti ena lor so bato. Donk, mo pa kone si sa bout la, zot inn evakye li. Tou inn ale, tou inn ale. Tou inn ale. Me omwin, pou mwa, kapitenn ek so segon bizin lor so bato, se bann de dernie dimoun ki bizin kit bato sa. Parski bato la, letan ransegnman ki mo'nn gagne avek bann kamarad National Coast Guard, so skull ankor intak. Ki ve dir so skull pa'nn abime. Ki ve dir pena fwit dwil a se moman la. Pena irzans kouma Wakashio la. E anplis, kan nou get lor Pointe-aux-Sables, li plito protected kont bann divan. Donk, nou pa pena sa talonnad ki nou pena lor resif la, kouma nou ti ena avek Wakashio ki ti fer fas South East Trade Wind. Donk, pou mwa, nou fer li. E yer, kouma mo ti koz avek sa bann kamarad de lapres la, mo ti dir, zot bizin lans le oil contingency plan, e mo'nn aprann se matin ki komiser pe lanse. Donk, pou mwa, se sa, kouma zot trouve de mwin de 24 er ki desizion zot pran, mo panse within hours, me si nou ti aplik sa pou Wakashio, e boukou dega nou ti kapav evite. Me pou sa, mo salye linisiativ ki zot inn pran yer. Parski mo dir zot, mwa, mo pa la pou vinn fer politik kot pa bizin fer. Kan enn dimoun inn fane, mo dir inn fane. Kan enn dimoun inn bien pran, inn pran desizion ki bien pran, mo dir inn pran desizion ki bien pran. Dan se ka la, gouvernman pran desizion ki bien pran. Dot kestion? E mo pa bien. Petet enn kestion par rapor a finansman bann parti politik. Wi. Zeneralman, se enn zafer obskir. Wi. Me vi ki nou pe lans enn parti politik, kouma sa pou pase? Sa enn zoli kestion. Nou pou parle avek nou bann kad legal. Zot pou dir nou ki formil la, parski pou nou, tou bann don ki traverse, li pou lor enn kont. E enn kont odite toulezan ki li pou akse a piblik. E pou nou, li pou koumsa, li pa pou otreman. Parski si nou anvi konbat lakoripsion, si nou anvi konbat tou seki apel, kouma dir, okir, donk nou, nou bizin transparan. Donk, ver sa ki nou pou. E sa, nou bann kad legal deza pe travay lor la, le formil, kouma nou pou inkorpor li, kouma nou pou fer li, dan ki kontex nou pou planifie li, e pou sirtou, kouma nou pou vinn prezant sa lepiblik, pou lepiblik gagn akse, li kapav vizite, li gete konbien kas inn rantre, ki dimoun pe donn kas, parski nou, nou anvi sa sistem la mor, e sirtou, mwa, avek bann sitwayin, kan nou koze, bann mouvman ki ena, se ki nou nepli anvi ki ena enn dinasti politik ki pe programe, ki pou vini de zenerasion an zenerasion. Li inportan osi, se pou sa nou pe ale, petet nou vinn apre dan nou program, ki sa manda de Premie Minis, Prime Ministership la, li limite a de manda, me osi nou pou etidie mem o nivo di depite, si nou kapav limit li. Ki vedir koumsa, pena personn ki pou la, kouma nou dir, fer dinasti. Nou bizin, se atraver sa bann zafer la ki nou pou ena enn renouvelman de laklas politik. Savedir tou dimoun kapav vinn aspire a vinn enn depite dan parlman. Le sanzman, li kapav dir, parski kifer mo'nn abitie 52 an avek enn sistem. Me selman, si nou pa sanz li, la, mo pe donn zot lokazion pou nou fer li ansam. Me si apre 5 an, zot trouve ki zot kontan sa zafer 52 an la, zot kontan sa zafer Jack-Bwa, zot kontan sa zafer Rod-Derbout, zot kontan ki lopozision e le gouvernman fer domine ar zot ki res la, la, se zot desizion ki pou pran. Parski mwa, antan ki sitwayin, mo'nn donn enn parti mo lavi pou sa sitwayin la, san atann kiksoz an retour, e zot, zot pou al pey dimoun pou fer li, ki pou vinn servi zot. Le swa pou bien ant bann dimoun ki vinn travay pou zot, ki zot swazir, ou dimoun ki pou al servi zot. Donk sa, li pou kler e net. Mo dispoze pou donn mwa 5 an, la, ziska prosenn eleksion, nou pou aport li, mwa avek mo lekip. Nou pou fer seki ena pou nou fer. Ena enn lekip deryer ki sakrifie zot osi. Donk nou pou fer li parski demin nou pa anvi nou lekip ki nou bann zanfan vinn esklav bann dinasti politik e bann dinozor. Nou, nou bizin enn renouvelman de laklas politik, souvan, a mwayin term e a long term, nou bizin. Mo pa si enn kestion inn poze, ki pozision lor eleksion minisipal? Non, mo reponn taler la. Pou eleksion minisipal, nou ena le swa. Parski pou nou, aktielman, nou pe travay laba avek lekip la. Nou kapav, mersi avek enn platform sitwayenn, met bann kandida, ou nou kapav soutenir enn platform sitwayenn. Me nou ankor pe diskite, nou ankor pou parle, deryer nou an kontak avek tou bann platform sitwayenn ki nou pe travay ladan, pou nou kone kot nou pe ale, ki bonn formil, ki vot. Parski kouma dir zot, nou sitwayin, ki nou bi? Se met dimoun dan parlman pou al defann nou. Parski lopozision pa pe kapav defann sa sitwayin la. Lopozision pe servi sitwayin la pou res o pouvwar e pou promouvwar ladinasti politik. Me nou pa le sa. Nou le ki tou dimoun ena so sans dan politik. Nou le ki sa sitwayin li reprezante e ki so kestion ki ena lor terin reponn dan parlman, e pou nou fer sa, nou pena lot swa ki met enn sitwayin dan parlman. Kestion? Si pena kestion, nou close. Mo remersie zot tou, ankor enn kou, pou zot soutien. Mo remersie bann dimoun ki pou vinn soutenir nou. Mo remersie bann dimoun ki deza pe soutenir nou. E mo swet enn bonn zourne de la fam a tou bann madam ki pe amenn bann konba difisil dan ninport ki sitiasion ki zot ete. Li kapav dan zot lakaz, li kapav dan karo kann, li kapav dan biro, li kapav alatet dipei, li kapav ninport ou. Ok, mo swet zot tou enn bonn zourne de la fam, parski fode pa nou oubliye, bann madam osi inportan dan progresion enn pei. Mersi.